içinde birlik, içinde özgür biçimde bir Türkiye. Doğan Çakmak kimdir? 1965 yılında Sivas'ta doğdu. İlk orta ve lise öğrenimini Sivas'ta tamamladı. 85 yılında İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesinden mezun oldu. Master eğitimini Hamburg Üniversitesi'nde devam ettirmek için bir süre Almanya'da kaldı. Goethe Enstitüsü'nde dil eğitimi gördü. 89 yılından bugüne İstanbul'da inşaat sektöründe faaliyet gösteren mühendislik ve danışmanlık firmalarında ortaklık ve yöneticilik yaptı. Halen mühendislik ve kurumsal danışmanlık hizmetleri sunan ajans ortaklığı ve yöneticiliği yapmakta olan Çakmak, evli ve biri endüstri mühendisi, diğeri İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi, 2 çocuk babasıdır. Dönemin koşullarında ortaokul yıllarından başlayarak sol ideolojiyle tanıştı. Emperyalizme karşı tam bağımsız bir Türkiye için emekten yana baskılara, haksızlıklara, eşitsizliklere karşı demokrasi ve özgürlükler mücadelesi içinde yer aldı. 85'te üye olduğu SODEP ve devamında SHP'de Gençlik Kolları yönetiminde ve Gençlik Kolu Başkanı olarak sosyal demokrat bir anlayışla siyaset yaptı. Siyasi yaşamında sosyal demokrasinin evrensel değerlerini ilke edinen Çakmak, Mart 1989 yerel seçimlerinde daha 24 yaşındayken SHP Pendik Belediye Meclis Üyesi seçildi. 27 yaşında SHP Tuzla Kurucu İlçe Başkanlığı görevini üstlendi. 1. Olağan Kongresi'nde seçilerek 2. kez ilçe başkanlığı görevini 1994 yerel seçimine kadar sürdürdü. 1998 yılında CHP İstanbul İl Kongresi'nde il yöneticiliğine seçildi. 2001 yılına kadar gençlikten sorumlu il başkan yardımcılığı görevinde bulundu. 2011-2014 yılları arasında CHP İstanbul İl Yöneticiliğine yeniden seçilen Çakmak, İstanbul 1. Bölge Örgüt ve Örgütlenmeden sorumlu il başkan yardımcılığı görevinde bulundu. 2015 yılında tüm üyelerin katılımı ile yapılan o ön seçime katılarak 25. dönem İstanbul 1. Bölge Milletvekili adayı olan Çakmak, 2017 Aralık ayında gerçekleştirilen Pendik İlçe Kongresi'nde ilçe başkanlığına seçildi. 2 yıldır bu görevi yürütmekte olan Çakmak, 40 yıllık Pendikli olmasının yanında İnsan Hakları Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, ADD ve Pir Sultan Abdal Kültür Derneği gibi sivil örgütlerde üyeliği bulunan siyaset emekçisi kimliğiyle sosyal demokrasinin evrensel değerleri olan özgürlük, eşitlik ve dayanışma ideallerini hayata geçirebilmek için her koşulda emek ve bedel ödeyerek halktan ve emekten yana siyasal yaşamına devam etmektedir. Sayın ilçe başkanım, ilçe yöneticilerim, kadın ve gençlik kollarım, meclis üyelerim, mahalle birim başkanlarım, kıymetli delegeli arkadaşlarım ve saygıdeğer misafirler, hoş geldiniz. Yüreğinde barışa, eşitliğe, demokrasiye yer açan, sen ben kavgasını bitirip barış ve kardeşliği pekiştiren, hak, hukuk, adalet mücadelesinin neferi Sayın Doğan Çakmak'a konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Demokratik kitle örgütlerimizin sevgili temsilcileri, Esnaf Odamızın sevgili Genel Başkanı, Atatürkçü Düşünce Derneğimizin sevgili başkanı, tabii ki uzun yıllardan beri bildiğimiz, tanıdığımız partimizin çeşitli kademelerinde sorumluluk üstlenmekle birlikte çok anlamlı, çok saygın bir sorumluluk olan ilçe başkanlığı görevini ifa etmiş değerli eski ilçe başkanlarım, partimizde geçmişten bugüne yine çeşitli kademelerde olmak üzere yöneticilik yapmış değerli parti emekçisi arkadaşlarım, sevgili belediye meclis üyesi arkadaşlarım, kadın kollarımızın emekçi kadınları, sevgili gençlik kollarımızın üyeleri ve sonuç olarak bugün bu salonda görücüye çıkmış misali ben Doğan Çakmak'ı onure etmek üzere zaman ayırıp buraya gelen hanımefendileri, beyefendileri, partimizin değerli emekçilerini içtenlikle, sevgiyle ve saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepiniz buraya gelmekle beni
onur ettiğinizi ifade etmek istiyorum. İsa arkadaşımızın ifade ettiği gibi parti içi yeni dönem yapılanmasının yaşandığı bu süreçte çok doğaldır ki partide sorumluluk üstlenmiş, hem de dönemin kendi koşulları içinde üstlendikleri sorumluluğun çok daha bir ciddiye alınması ve sorumluluk bilinciyle yerine getirilmesi ihtiyacı bulunan delegelik sıfatının anlamını, önemini, sorumluluğunu sanırım yeniden hatırlatmama gerek yok. Bu süreçte bu sorumluluğu üstlenmiş, bu irade mahallesindeki üyenin iradesini şahsında temsil eden delege arkadaşlarımı öncelikle tebrik ediyorum ve bu süreçte kendilerine başarılar diliyorum. Malumunuz burada buluşmuş olmamızın nedeni çok açık. Bir adaylık süreci, adaylık tanıtımı, paylaşımı gerçekleşecektir. Bu nedenle de müsaadeniz olursa öncelikle böyle bir karara gelme aşamamı özetle paylaşmak istiyorum. Ben ya da bu süreçte katkı sunacak arkadaşlarım ve arzu ederiz ki İsa arkadaşımız ve onunla gönül birliği içinde olan arkadaşlarımızın da bütün katkısıyla bu süreci büyük bir olgunlukla demokrasi şölenine çevirebilecek, Cumhuriyet Halk Partili kimliğiyle bağdaşır davranış, söylem ve ilişkilerde bulunabilirim. Birinci derecede sorumluluğumuzun bu olduğunun altını çizmek istiyorum. 2 yıllık ilçe başkanlığı adayım sonrasında, ilçe başkanlığım sonrasında gelinen bu noktada çok doğaldır ki partide sorumluluk üstlenmiş kurullar var. Kendi ilçe yönetim kurulu üyelerim başta olmak üzere belediye meclis üyesi arkadaşlarım, 2 yıldır sahada, sokakta, mahallede birlikte çalıştığım mahalle birim başkanı arkadaşlarım ve çok doğaldır ki yine bu süreçte biraz önce ifade ettiğim sorumluluk üstlenen çok sayıda mahallede delege arkadaşlarımla yapmış olduğum görüşme neticesinde 1-2 yıl daha, bir dönem daha bu sorumluluğu üstlenmemin Pendik'in kendi koşullarında partimiz açısından fayda sağlayacağı ortak kanaatini benimle paylaşan arkadaşlarım beni böyle bir karar noktasına getirdiğini ifade etmek istiyorum. Bu nedenle de bana güvenen, inanan ve benim partimizin iktidar yolunda enerjime, heyecanıma duydukları güveni ve bu noktada benim sahip olmuş olduğum tecrübem, bilgim, birikimim partinin ihtiyacı olduğu vurgusu beni bu noktaya getirmiştir. Bu değerlendirmelerin içinde huzurunuzda hepsine teşekkür ediyorum. Bunu açıklama ihtiyacı duydum çünkü siyaset, hepimiz siyaset yapıyoruz ama siyasette iddiası olanların, siyasette hedefi olanların, siyasette katkı koyarım diyenlerin bir de siyaset yapma tarzları var, siyaset yapma biçimleri var, siyasette yol yürümenin kendince tarifleri var. 30 yılı geçkin siyasi hayatım boyunca o günden bugüne beni tanıyan arkadaşlarım da var bugün salonda. Son yıllarda tanıştığım arkadaşlarım da var. Ben parti içinde hiyerarşik olarak çok aslında siyaset dışı bir kavgayı tasvip eden biri değilim. Parti içi demokrasi sonucunda ortaya çıkmış iradenin, örgüt iradesinin her zaman belirleyici olduğunu ve mutlak suretle saygı duyulması ve sahiplenmesi gerektiğini de bilen bir siyasetçiyim. Bugünün koşullarında da yanlış anlaşılmasın diye ifade etmeye ihtiyacı duyuyorum. Benim partimin genel başkanıyla, benim partimin genel merkeziyle, benim partimin il yönetimiyle, benim partimin seçilerek gelmiş belediye başkanlarıyla hiçbir problemim olamaz, hiçbir sorunum olamaz. Aksine bugünün koşullarında
partimizin iktidara taşınabilmesi için her zamankinden daha fazla birbirimizi sahiplenme ihtiyacı olduğunu, sahiplenme duygusuna hareket etmemiz gerektiğini sürecin başından beri ifade ederek gelen bir arkadaşınızım. Ama siyasette şöyle bir yöntemi de asla tasvip etmem. Yani bir partimizin herhangi bir genel merkez yöneticisinin, yöneticilerinin ya da herhangi bir belediye başkanının ya da herhangi bir il başkanı ya da il yöneticisinin yönlendirmesiyle ilçe başkanı olacak bir siyaset kimliğine sahip değilim. Bu nedenle bugünün koşullarında, bugün süreçlerde esas olan tabanın beklentisi örgütün iradesidir. Beni de bu noktaya getiren esas olarak da Pendik örgütünün beklentileridir. Ben bu beklentilere yanıt verebilmiş olmanın gururu ve onuru içindeyim. Hazır bunu söylemişken burada bulunan siz değerli parti emekçileri aracılığıyla tüm Pendik örgütüne de bir mesaj vermek istiyorum. Bu sürecin demokratik olabilmesi için, bu sürecin demokrasi şölenine dönüşmüş olabilmesi için, bu sürecin bir olgunluk havası içinde sonuç alabilmesi için, bu sürecin sonucunda her birimizin dayanışmamızı geleceğe taşıyabilmek adına birbirimize sahiplenme duygusunun yanında ama asla bu sürece gölge düşürecek, bu süreci tartıştıracak, adına temiz siyaset dediğimiz, adına ilkesel siyaset yapma tarzı dediğimiz bir anlayışa gölge düşürecek davranışlara asla taraf olmayacağız, asla müsaade etmeyeceğiz. Ben Doğan Çakmak olarak bu anlayışın temsilcisi olmaya adayken bana gönül vermiş, güvenmiş arkadaşlarım da özellikle ricamdır. Falanca genel merkezin yöneticisinin desteği bizim yanımızda. Filanca il yöneticisinin ya da ilçe başkanının desteği bizim yanımızda. Ya da falanca belediyenin desteği bizim arkamızda gibi örgüte mesaj vererek bir güçlü olma algısı yaratmak benim anlayışıma göre tasvip ettiğimiz mutlak suretle sahiplenmemiz gereken temiz siyaset anlayışına, ilkesel siyaset anlayışına ve örgüt iradesine ipotek koyma anlamına geleceğinin altını çiziyorum. Bu duyarımı paylaşmak istiyorum. Süreç çok önemli bir süreç. 25 yıl sonra elde ettiğimiz bir kazanım sonrasında elbette parti tabanında yıllarını vermiş, emek vermiş insanların beklentileri çok üst noktadır. Bu beklentiler çok saygındır. Bu beklentiler her parti emekçisinin anasının ak sütü gibi helaldir. Bu beklentiye sahip olması bir o kadar haktır. Bizlere düşen görev ayrım yapmaksızın partinin hangi kademesinde olursak olalım ayrım yapmaksızın bu beklentileri aşamalı olarak mutlak surette karşılayabilmektir. Önderlik yapabilmektir. Sahiplenme duygusuyla hareket edebilmektir. Her Cumhuriyet Halk Parti'ye yakışan davranış biçimi budur. Aksi takdirde iradeye ipotek koymak, iradeyi siyasi olarak lehine çevirebilmek adına siyaseten çıkarmayabileceğimiz vaatler bizi tarif etmez. Cumhuriyet Halk Parti kimliğini taşıyanları tarif etmez. Ekrem İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın tasvip ettiği ve sürekli gündemde tuttuğu anlayışı bizler de kendi parti içinde mutlak surette hayata geçirebilmeliyiz. Bu hassasiyetimi sürecin başlangıcında paylaşma ihtiyacı duydum. Affınıza sığınarak. Değerli arkadaşlar, yeni bir süreçten bahsettik. Bu sürece giderken ne söylenebilir, ne paylaşılabilir diye düşündüğümde hiç fazla detaya kalmadan şöyle birkaç duygumu paylaşmak istiyorum. Çok önemli kavramlarımız vardır biz Anadolu insanlarının. Bazen bir cümleyle çok şey tarif edebiliriz. Denilmiştir, ailesi iştir insanın, lafa bakılmaz. Siyasi geçmişi bir arkadaşım okudu. Siyasete başladığım günden bugüne beni ben yapan, siyasi kimliğimi tarif eden değerlerim vardır. Asla taviz vermedim.
ilçe başkanı olduktan sonra da öncesinde de Pendik'te var olabilmenin, Pendik'te 20 yıllık, 25 yıllık süreci çok analiz ettiğimizde partimizin geldiği noktayı ve sebeplerini çok doğru tahlil edip gereğini yapmaktır bizim işimiz diye yola çıktıktan sonra çok doğaldır ki o amaca ulaşabilmenin vazgeçilmez düşüncelerinden biri asla parti içinde kimseyi ötekileştirmemek. Birlikte olduğumuz zaman güçlüyüz iddiasının mutlaka gereğini yapabilmektir. Bu nedenle de kongreden sonraki ilk örgüt toplantısında çok uzun süre şu panodan kalan biz birlikte güçlüyüz sloganının asıl olduğunu hepimiz hatırlarız. Kongre salonunda kalmıştır. Devamında mahalle birim başkanlarımızın görevlendirilmesi süreci ile birlikte mahalle komitelerinin oluşmasında, bölge komitelerinin oluşmasında partiye gelip ben partime hizmet etmek istiyorum diyen her bir bireyi kim olursa olsun parti içinde düşüncesi ne olursa olsun, kimden yana olursa olsun kongrede bana mı oy verdi, falancaya mı oy verdi ayrımı yapmaksızın bütün arkadaşlarıma eşit mesafede, adil bir şekilde faydalı olabilecekleri alanlarda görevlendirme yaptığını ben, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım ve süreçle ilgili olan bütün Cumhuriyet Halk Partili Pendikli emekçiler bilirler. Bunu bir kez daha söylüyorum. Bizim dün de buna ihtiyacımız vardı, bugün de buna ihtiyacımız var. 25 yıl aradan sonra İstanbul'da yarattığımız umudu bir başarıya, coşkulu bir başarıya, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önderliğinde ihtiyaç duyduğumuz bir iktidara giderken bu anlayışa ihtiyaç var. Ayrım yapmaksızın hiç kimseyi ötekileştirmeden partiye fayda sağlayacak tüm arkadaşlarıma faydalı olacakları alanlarda mutlak suretle onlara sorumluluk yüklemektir, dayanışma göstermektir. 2 yıllık bir sürecin 24 Haziran 2018 23 Haziran 2019 tam bir yıl içinde çok önemli seçimler yaşadık birlikte. Cumhurbaşkanlığı seçimini yaşadık, milletvekili seçimini yaşadık, 31 Mart seçimini yaşadık ve 23 Haziran seçimlerini yaşadık. Deyim yerindeyse sahada, seçim satım halinde, sokaklarda, esnaflarda, derneklerde, toplum kesimlerinde seçim çalışmalarını yöneten, sandık güvenliği başta olmak üzere süreci yöneten bir dönemi birlikte yaşadık. 30 yılı aşkın bir siyasi yaşamdan bahsettim. Onur duyarak bahsedeceğimiz çok çalışma alanları olmakla birlikte ama şunu ifade etmek istiyorum ki bu 2 yıllık süreçte birlikte 3 tane önemli seçimi yaşadığımız, atlattığımız, dayanışma gösteren Cumhuriyet Halk Partili Pendikli emekçiler benim için ciddi anlamda bir kazanım olmakla birlikte bir onur vesilesi olmuştur. Ben huzurunuzda bu önemli süreçte biraz önce bahsettiğim anlayıştan asla taviz vermeden benimle ve yönetimimle birlikte sahada gece gündüz emek veren kadın kollarımız başta olmak üzere, gençlerimiz başta olmak üzere mahalle komiteleri, bölge komiteleri ve adaylarımıza huzurunuzda içtenlikle teşekkür ediyorum. Kendilerine gerçekten minnettarım. Benim için çok büyük bir kazanımdır. Cumhuriyet Halk Partisi için çok büyük bir kazanımdır. Kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. İki yıllık bir sürenin bir yılı içinde önemli seçimlerden bahsettim. Diğer kalan bir yılı malumunuz ilçe kongresi, il kongresi, kurultay 3 aylık bir süreç. Geride kalan 6-7 aylık bir süreçte ilk defa Pendik'te seçim sürecine gidecek partiler olarak duymak istemediğimiz kimi eleştirileri öngörüp önceden önlem almak için çaba gösterdik. Daha ortada seçim yokken esnaf komisyonumuzun, STK komisyonumuzun,
Sosyal Yardım ve Sağlık Komisyonumuzun dayanışma içinde birlikte yaptığımız çalışmalarla sahaya çıkıp esnafa, toplum kesimlerine, mağdur insanların kapısını çaldığımızda ilk defa seçim yokken Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapımıza geldiğini görüyoruz diyen insanların bu paylaşımları bizi gerçek anlamda memnun etmiştir, mutlu etmiştir. Seçim süreci içinde ciddi anlamda bir motivasyon kaynağı olmuştur. Yine söylüyorum bir kez daha, 23 Haziran seçimleri bitti. 1 Eylül Dünya Barış Günü başlangıç olmak üzere ve yine ilk defa seçimden sonra her şey bitti demeyen ama yine kurduğumuz komitelerle, dayanışma gösteren arkadaşlarla bütün Pendik'i 30 gün içinde sokak sokak, cadde cadde tarayarak hem seçim sürecinde kendilerine verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileyerek hem de sürece katkı sağladıkları için kendilerine teşekkür içeren bir mektubu kapı kapı dağıttığımızda bunu da mı görecektik? Seçim bitti ama siz yine sokaktasınız deyip teşekkür eden esnafları, vatandaşları gördüğümüzde bu da bizim için motivasyon kaynağı olmuştur. Değerli arkadaşlarım, bundan sonraki süreçte biraz önce anlattıklarımın yanı sıra çok doğaldır ki önümüzde bir genel seçim var. Dikkatinizi çekiyorum, bir genel seçim değil. Öncelikle bir genel seçim var. Genel seçim sonra. Erken seçim olur, zamanında olur. Ama mutlak suretle ilk yapılacak olan genel seçim. Bu nedenle de bir genel seçim çalışma organizasyonuyla bir genel seçim çalışma organizasyonu arasında mutlaka tabii ki farklılıklar olacaktır. Yeni dönemde mevcut kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın, mevcut mahalle birimlerimizin, mahalle komitelerimizin, bölge komitelerimizin mutlak suretle yenilenmesi, mutlak suretle güçlendirilmesi ve mutlak suretle sahaya dönük çalışmaları yapabilecek örgütlü yapıya ulaşmış olmamız lazım. Bu konuda sanırım bir iddia ortaya koymaya gerek yok. Çok önemli bir süreci birlikte yönettiğim arkadaşlarım, onların önderliğinde çok rahat bir şekilde arzu ettiğimiz daha güçlü yapıların oluşması kaçınılmazdır. ...25 yıl aradan sonra İstanbul'da geleceğe dönük umutlar için yakılmış bir ışığın 5 yıl sonra coşkulu başarıya dönüşmesi, yani Cumhuriyet Halk Partisi önderliğinde demokratik güç birliğiyle dayanışma içinde elde edilecek bir iktidarla demokratik parlamenter rejime yeniden kavuşma iddiasıyla, hedefiyle bizler üstlendiğimiz sorumluluğun mutlak suretle en üst düzeyde gereğini yerine getirebilmek sorunuyla karşı karşıyayız. Bu bağlamda da bizim kalbimizde asla umutsuzluğa yer yok. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi varsa umut var, gelecek var, barış var, birlik var, dirlik var. Bizler tüm faşist baskı ve zulümlere rağmen hep birlikte umutla gülümseyeceğiz geleceğe. Enerjimizle, tecrübemizle, örgütlü mücadeleye olan inancımız ile ortak hayallerimizin hayat bulacağı Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı için yola devam ediyoruz ve bu nedenle de aday olduğumu açıklamak istiyorum. Takdirinizi, desteklerinizi bekliyorum. Desteğinize ve güveninize layık olacağımdan asla şüphe duymayın. Varlık içinde birlik, içinde özgür biçimde bir Türkiye.
mümkün, seninle mümkün, seninle mümkün, seninle CHP. Varlık içinde birlik, içinde özgür biçimde bir Türkiye. Mümkün, seninle mümkün, seninle mümkün, seninle CHP. Varlık içinde birlik, içinde özgür biçimde bir Türkiye. Mümkün, seninle mümkün, seninle mümkün, seninle CHP. Lay lay, la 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 lay lay, la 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 lay lay, la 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 lay lay lay, lay lay, la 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 lay lay, la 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 lay lay, la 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 lay lay lay. Varlık içinde birlik, içinde özgür biçimde bir Türkiye. Mümkün, seninle mümkün, seninle mümkün, seninle CHP. Varlık içinde birlik, içinde özgür biçimde bir Türkiye. Mümkün, seninle mümkün, seninle mümkün, seninle CHP. Kılıçlar çekildi, bu bir düello. Kısa çöp uzun çöpten hakkın alacak. Karanlığın sonunda güneş doğacak. Geliyor kılıçlar, Kılıçdaroğlu. Hem temiz hem de dürüst bir insanoğlu. Geliyor kılıçlar, Kılıçdaroğlu. Hem temiz hem de dürüst bir insanoğlu. Yalanın talanın göründü sonu. Soruyor kılıçlar, Kılıçdaroğlu. Türkiye'm sen